Дзӕуджыхъӕуы Ватутины номыл уынджы цӕрджыты сыхагӕй амонд фӕцис. Бтемыраты Валентинӕ срӕсугъд кодта бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕрт. Ӕрзайын дзы кодта дидинджыты алы хуызтӕ. Иу хуызы хӕстӕй нӕма фӕвӕййы калд, афтӕ та иннӕ хуызтӕ дӕр райхӕлынц. Ӕмӕ афтӕ суанг зымӕджы онг. Дӕнцӕгӕн хӕссинаг хӕдзары кӕрт федта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Ватутины номыл уынджы фӕндзай ӕртыккӕгӕм хӕдзары кӕрты цы дидинджытӕ зайы, уыдон фенынмӕ ма суанг сыхаг уынгтӕй дӕр цӕуынц ӕмӕ дзы цы нӕй – тюльпантӕ, нарцисстӕ, уардитӕ. Ӕдӕппӕтӕй 48 хуызӕй фылдӕр къорд зӕхкусӕджы цы куыст хъуамӕ кӕной, уый Темыраты Валентинӕ иунӕгӕй бакӕны. Фӕнды йӕ алыхуызон дидинджытӕ ӕмӕ бӕлӕсты уындӕй йӕ сыхӕгты зӕрдӕтӕ рухс кӕнын. Решила с улицы Ватутина балкончик сделать именно для цветов. И как-то так пошло, пошло, и очень понравилось. И вот сюда выглядываешь во двор, а тут мусорка, ничего хорошего нет. Вот захотелось еще и здесь как-то украсить. Соседям очень понравилось. Нӕма рбабон вӕййы, афтӕ Валентинӕ балӕууы дидинӕгдоны. Хус сыфтӕ ратоны, дидинджыты донӕй бафсады. Саст къалиутӕм быцӕуттӕ сывӕры. Афтӕ сӕм зилы, раст цыма йын удгоймӕгтӕ сты, афтӕ. Сылгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй дидинджыты алы бавнӕлд ӕмӕ фӕлмӕн ныхас дӕр ӕнкъарынц. Конечно, надо и любить. А цветы, они очень отзывчивые. Вот начинаешь за ними ухаживать, они тут же подкормишь удобрением, тут же распускаются. В общем, это удовольствие очень большое. Вообще-то я могу вот полдня, даже соседи говорят, как ты не устаешь? Да не устаю, честно, не устаю, мне очень нравится. Валентинӕйы фарсмӕ ӕрбалӕууынц йӕ сыхӕгтӕ дӕр. Уыдон дзы сты тынг бузныг. Иумӕйагӕй балхӕнынц ног талатӕ, хъӕугӕ хъацӕнтӕ. Тынг сызгон у, ахӕм рӕсугъд нӕ кӕрти мидӕг нын и, тынг рӕсугъд кӕны нас кӕрти мидӕг. Алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ныртӕккӕ цӕхӕрадоны ног тауинӕгтӕн бынат фаг дӕр нал кӕны. Валентинӕ бавдӕлд ӕмӕ сыхаг кӕрт дӕр аив кӕнын райдыдта. Куысты мидӕгӕй бахъыгдарынц стыр бӕлӕсты къалиутӕ. Рагӕй не рцыдысты ӕхсӕст. Сӕ быны цы дидинджытӕ зайы, уыдоны хур фаг не фсады. Валентинӕйӕн дзуапдӕттӕг куыстуаты ныфс бавӕрдтой, фарста кӕй аиуварс кӕндзысты, уымӕй. Ахӕм дӕнцӕгӕн хӕссинаг сылгоймӕгтӕ фылдӕр куы уа, уӕд нӕ горӕт дӕр уыдзӕн аивдӕр. Калоты Дзерассӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.